Kardom jirpo jirpietum lapen don rabatum lasi pini nangli tumhan arjiding kluipen video nang wan pi lahla nangli tumhan isi blogs bang kali dalo bons tami nangli tumhan medi la scenery si nangli tumhan paklang ponji ason na theng pierong mate ason mir labang susi pini nangli tumhan paklang ponji lasi toh tangte nang lang no nona bang nangli tuma fan nili mesen athing pierong mate mesen amira rong nili nangli tum hana paklang mon po lasi ku pipia thing pierong si kiklang jima mate ku pipia mira rong si kiklang jima nangli tum kecheng men ki juda nang lang no lapen nil channel jong si nangli tum subscribe kilang pote nona ma subscribe no mo kimi ki bang thie video sami nangli tum lang long fit po lalu tangte nona bang ke la thing pierong mate mirong la le lam thunang de dono to tangte dono tum la hello nangli tum hanang paklang pon athing pierong lo mate mira rong lo lasi kilang nu ke nili chi ni delo nangli tum kilang tum chini po jongsi nangli tum lang mi sen bulote light nang pi not lapen nangli ning sam o lapen ala nili channel aphan subscriber kom pik lang pulo tangte la nili video same nangli tum nang share pinot nang pangdang pinot lalu pulo tangte subscribers same nang omu chot po lalu lasi views tami omu chot po lasi nangli tum kang hon penang share pinot
lalu dona tu lasi pinia video bang ke la pon se kang ton lo lasi mo next video bang le nang tum chong hong thuna tang te pinia video ke la le pa jodi ko ngat lasi kado ka besta me do me thak me cardom